la dinguerie! Enfin, Barbe Blanche débarque dans le jeu de cartes One Piece. Display à 54 € sur solarisjapan.com, avec 24 boosters de 6 cartes, ça fait environ 2,25 € le booster. Voyons voir si on est rentable. Première carte commune magnifique, le croisement des Shichibukai Pacifista. En deuxième, tête de noisette, Kylian Montblanc Cricketto. Attendez, mais c'est une carte commune ça? Basil Hawkins, il est trop stylé. Peu commune de Jinbei en mode cartoon. Je sais pas vous, mais j'adore le style. Avant-dernière carte, Charlotte Oven, aucun souvenir de lui. Oh là, attendez, la dernière carte, c'est quoi ça? Une super rare parallèle? Oh la dinguerie! Big Mom en super rare parallèle. Elle est incroyable. Bénéfice de 20 € juste sur ce booster. Unboxing complet dispo sur notre chaîne YouTube Solaris Japan FR. Abonne-toi.